KD Kristo lalwor odok i wi minne, lalwor odok i wi mane pe angeyo. KD Kristo ngom pa Acholi pe, in pe ibedo Acholi ba, in ibedo lutuku, cito gangwu, pe idok ming mo me lok i kom ngom pa Acholi. Baleru myero ociti, baleru must go. Pe watye myero in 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 ilik bedo gin obur lutino ni. Kony irac araca bene itamo ni itamo ni ngat mo keken ma miti peke kadi Kricito omyero kiyab goni ka ioko i acholi myero kigoyi bed igak bwoyo yalo kuca iloko lok ngom pa acholi in aye ibedo acholi teri oyabe aye te atudu ni weke weka marac adada kadi Kricito yab yom i komi pe amito amita bene in iloko lok ngom pa kwar ma megwa in itye lok iye in ibedo acholi In ibedo tuku iringo aringa ibino itye boyo yat kuca. Ibedo tuku. Kene kong dog irac calo dog gin mo mo gin ka ka nongo twoni. Kene kong twon aming arac gwok wii marac jara apa amaro pa amaro style ma migi ni. In ma idok me cwako me cwako balalo. Joni gitye donyo i ngomwa marac gitye ka kelo interest i kinwa i kinwa ka eni ni. Lee ma megwa bene tye ka ma jal wee. Gwoke gwoke mo rac kene kong irac rac mo mumyero bene pe ibed i social media. Itye ka bwolo lutino in mere dong atiyo kede me bwolo bwolo lutino ma gangwa ka eni koni atye ki latinna nyo dong abitiyo mere kede me ka latin miya oling miyo aket cali iming ming mo dog oyabe.